Hallo Leute, bonjour à la lite. Aujourd'hui, je vais vous présenter le costume traditionnel alsacien. Le costume traditionnel alsacien, tel qu'il est exhibé dans le folklore contemporain ou dans l'imagerie populaire, avec le grand nœud caractéristique, n'est qu'un aspect épisodique du costume alsacien traditionnel et date du début du XIXe siècle. Mais la guerre de 1870, qui fera de l'Alsace un land allemand, verra l'apparition furtive d'une petite cocarde tricolore sur ce ruban noué, en guise de forte contestation et d'attachement à la France. Depuis cet événement, la coiffe alsacienne à grande noire, qui n'est que l'évolution ornementale d'une coiffe paysanne du Kochersberg, symbolisera la spécificité alsacienne, c'est-à-dire un fort attachement à la France, tout en revendiquant une culture locale très développée, à distinguer de la germanité d'outre-Rhin. Les coiffes traditionnelles les plus courantes entre le XVIIIe siècle et le XIXe siècle restent toutefois d'une forme moins connue du grand public, puisqu'il s'agit des coiffes à bec, ou Schneipehub, ou des bonnets à couture, et des bonnets à couture médiane, ou Schlupfkaffen, excusez-moi. Les coiffes à bec seront interdites en 1793 durant la Révolution française, qui les considère trop allemandes dans le cadre de l'unification nationale. Le costume masculin dans sa version traditionnelle de la région de Strasbourg est utilisé pour les événements folkloriques et les représentations de blues musique. Il se caractéristique par une profusion de boutons dorés entre 60 et 70 selon la richesse de celui qui le porte. Il est donc composé de chapeau à large bord en feutre noir, d'un pantalon noir garni de 5 boutons dorés du côté extérieur, veste noire garnie de boutons dorés, gilet rouge croisé et une chemise blanche avec un galon noir noué au cou. Le costume féminin est beaucoup plus complexe, une coiffe composée d'un bonnet noir et d'une bande de tissu de 3,60 m de longueur que l'on croise pour l'obtenir un nœud. Il est cousu sur le bonnet. Il forme des pans retombant à l'arrière de la tête. Le reste du costume est fait de chemisier blanc en broderie anglaise, d'une jupe avec un corset blanc et plastron, d'un tablier noir brodé, d'un châle rouge et vert, et d'un banti et jupon.